Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi ekta Naga manu logote kobole mon hoi kena ahi ase. Moi aji kobole thaka toh hoile toh apuni khan etu thumbnail te sob dikhi loise. Duita leader laga compare kuri sabole mon hoi kena aji toh yate ahi kena ase. Media khan ketia tai jun laga khobor etu galti para etu media te hali dia, tai jun laga answer, reply toh ki kinaka di kena ase. Moi etu duita laga leader laga compare kuribole mon hoi kena aji toh ahi kena ase. Ekta toh hoile toh Deputy CM Nagaland laga Y Patton, aro ekta toh hoile toh US President Donald Trump. Tai jun laga galti koi na thaka media khan reaction tai jun laga, aro tai jun laga reply kinaka di kena ase manu ke, etu olop dekhabole mon ase. Etu laga toh hoile toh ekdum viral hoi kena ja laga ekta ase. Hoile bi moi aji etu moi laga bhabana etu bi olop Naga manu ke share kuribole mon hoi kena ahi ase. Moi first video etu Deputy CM Y Patton tai kinaka media manu ke publicly, public laga age te tai gali laga, gali kena thakise, etu laga olop dekhai dibo. Media ase, oi, kali porsu tumi ki laga, ami kile yate aha nai? Etu ki laga kotha koise? Don't sit here in front of me. Tumi ki koise media te, social media te? Ana yate, ami yate kitia te aha nai kile? He being the border minister, he being the home minister, why he is not visiting your area? Why you had interview with Molumo? No. Why you are sitting here? Ami nahe. Ami ke eneka nokoribi. I don't want you to have interview with me. Please don't come when I'm here. Are, who are you to say that? Ami nahe. I will not tolerate such things. Etu para ami poila para tumi ke kheda bi koise, kun bi kheda nai to. Moi tai laga video sai sai kena aha time te moi ekdum ekta mon napunche laga etu ahi jaise. Bishi manu bi etu sai kena aha time te mon napunche na ki, moi etu bhabise. Kunba manu tu etu tu thik ase, enaka kobo pare. Kile mane manu tu mon tu sob eki nahoi, alag alag sob thake. Etu nimite kunba tu acha ase, kunba tu etu nahobo, etu kobo pare. Aru moi nijor laga mon te ki bhabi na thakise, moi etu olop kobole mon ase. Etu para etu ekta manu laga leader kuribole tu hoile tu mon lamba hobo lage. Short temper hoile tu kinaka manu laga leader kuribo paribo, etu bi ekta ase. Aru tai judi ekdum bia pai kene thakile bi tai public te enaka manu ke galibo nalage laga. Media manu hobi, public manu hobi, kon ke hoile bi enaka manu ke na galibo lage laga ekta ase nahoi, ekta leader thakile. Etu bi ebar sabi. Aru tai laga words khan huni kena aha time te etu bhabana kuribole napare laga. Aru hunibole ekdum bia laga. Etu bi dikhi kena ase. Etu bi huni kena ase moikhan. Etu para manu laga leader kuribo koile apuni etu tu olop control kuribo lage laga ekta ase, moi etu bhabise. Nahole kinaka enaka short temper hoi kena control kuribo napari kena kinaka manu laga leader kuribo? Etu tu hoile tu choto moto laga kam ekta, case ekta he ase na ki, moi enaka bhabise. Hoile bi ketia dangor case ahibo, bukibole napare hoise hoile tu tai kinaka kuribole ase? Bomb phutai dibo na ki? Moi enaka he bhabi jaise. Enaka choto moto te bi iman gussa hoi kena public te manu ke galibo parile, tai ketia etu dangor case ahina bukhibo naparile, etu time te kinaka hobole ase? Moi enaka bhabi jaise. Ekta enaka mon khata manu, manu laga leader kuri kena jaile, etu tu bishi danger hobo na ki? Moi enaka nijor laga mon te bhabi kena thakise. Ekta leader manu hobo koile tu mon lamba hobo lage, bukhibo naparile bi tai bukhibo lage laga. Kile mane tai leader ase. Leader enaka koise hoile, leader para etu mon khata hoise hoile, etu mission success nahobo na ki? Olop thakise hoile bhangi jabo na ki? Moi enaka he bhabi jai. Etu para kon kon leader hoile bi, situation face kurile bi, nijor mon control kuribo lage laga. Mon te gussa hoi thakile bi manu ke dan dakhabo lage laga. Aru enaka iman gussa hoile bi duijon majo te he etu solve kuribo lage laga. Etu bi ekta ase. Hoile bi tate laga sai kena aha time te public laga age te, bishi manu thaka age te tai enaka ekdum control kuribo napari kena finger point kuri kena manu ke gali etu toh ekdum etu napunche laga ekta ase koina moi etu koi ase. Aru moi etia second video etu Naga manu ke dekhabo. Etu hoile toh Donald Trump, US president laga ase. Etu olop age te, olop din age te bishi media khan etu Donald Trump morishe koi kena etu social media te koi kena ja laga etu dikhishe. Tai ek hafta nishina social media te aru media khan la age te na aha nimite tai khan etu morishe koi kena koi dia laga etu thakishe. Etu nimite moi etia video etu dekhai dibo, apni khan etu sai thakibo. Well, it's fake news. You know, it's just so fake. That's why the media has so little credibility. I knew they were saying, like, "Is he okay? How's he feeling? What's wrong?" I said, I just left. And it's also sort of a longer weekend, you know, it's Labor Day weekend. So I would say a lot of people know I was very active this Labor Day. I had heard that, but I didn't hear to that extent. Aru tai ki koi kena ase tate, US President Donald Trump, media khan tai ke question kura time te, media te, social media te, apuni morishe hoi kena aha toh, apuni ki jawab dibole ase? Enaka tai ke question kura time te tai enaka reply dia laga ase. Tai reply dia laga toh hoile toh tai etu galia laga etu nohoi, moi khan etu dikhibo parishe. Hoile bi tai media khan ke ekta koa toh hoile toh etu little credibility tai ena koi kena ase. Etu laga matlab toh hoile toh etu manu biswas kuribo pare laga, aru manu biswas olop bi kuribo pare laga, etu he etu kotha kobo lage. Tai khali etu he koa laga etu dikhibo parishe. Tai mon bia hua laga etu bi moikhan etu dikhibo pare nai. Ekta leader kuribo hoile toh enaka kurile hi bhal hobo naki, moi enaka he bhabishe. Nahole tai morishe hoi kena social media te viral kuri kena ja laga, etu toh hoile toh ekdum dangor case issue ekta ase, moi etu bhabishe. Namorile bi morishe hoi kena ula laga, etu toh dangor issue ase hoi kena moi bhabishe. Hoile bi tai toh hoile toh media khan ke tai koi kena ase, manu biswas kuribo pare laga, aru thik najani kena ena nakole hi bhal hobo naki, moi tai enaka koi dia laga etu he dikhishe. Etu para moi tate dikhia toh hoile toh ekta manu laga leader, manu ke tani kena jabole manu toh hoile toh ekdum mon te bikhai thakile bi, mon bia pai thakile bi, tai control kuribo lage manu laga age te, media khan laga age te. Moi etu bhabishe. Moi Donald Trump tai ke sai kena aha time te tai bi mon toh ekdum bikhai thakibo, ekdum mon bia pai thakibo, namorile bi morishe hoi kena koa toh moi ena bhabishe. Hoile bi tai ketia etu media khan laga age te ahishe, tai ekdum solve hoi kena tai koi dia laga, ekdum thik najani kena, ekdum manu olop bi biswas kuribo pare laga, enaka koi dile etu he bhal hobo, etu he hobo lage hoi kena tai ekdum lightly nishina, tai ekdum gussa nahoi nishina etu koi dia laga etu dikhibo parishe. Etu nimite age te koi nishina, ekta leader kuribo koile toh bia pai thakile bi tai control kuribo lage laga, mon bia pai thakile bi tai enaka publicly nakoi kena kon ke bia pai ase, tai jun nimite he etu mutual understanding para he etu solve hobo lage laga ekta ase naki hoi kena moi etu ekta koi ase. Moi aji toh video toh yate para he charibo. Apuni khan comment section te apuni khan laga mon te ki ase etu likhile bishi bhal hobo hoi kena moi etu koi ase. Last te moi koi kena jai thaka nishina, Naga manu nijor laga kotha etu ketia bi etu kobole toh napahoribi. Kila mane etu toh ekdum important ase, moi etu koi kena jai thakibo. Moi kile etu koi ase koile toh, bishi manu town te thaka manu nijor laga kotha etu kobole najane hoi jai ase. Etu soku para moi bishi dikhise. Nijor laga manu, ama baba hoile bi town te jaise koile toh, ekta putani etu manu ke dekhai dia nishina, nijor laga kotha nakoi kena manu laga kotha he etu koi kena ja laga, nijor laga kotha nishina koi kena ja laga. Etu para tai laga bacha khan toh hoile toh etu kobo napari kena aru kobole sorom khai kena thaki jaise. Etu para baba ama khan, town te thaka manu khan, city te thaka manu khan, apuni khan etu ketia bi apuni laga kotha etu toh kobole toh napahoribi ghor te. Moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.